sabulan makai sapatu lu, lah abih sapatu. Ati, Mak. Pitih juo lai. Mintak ka apak pai lah. Pi Mak nagih teh di abak, pi. Alah saminggu, ndak diagiah pitih di abak. Ndak 2.000, Mak. Iko baamak-amak, eh. Panggia amak. Mintak pitih 2.000 se payah, Mak tu nak baa lah. Iko anakku, eh. Ko setoran terakhir ko. Iko mintak ka abak liak. Beko mintaklah ka abak lah. Lo pergi kerja ya, Dek? Eh, siko lu. Duduak siko lu. Manga tu? Kama, Bang? Kerja, pepeh mamapeh. Mamapeh-mamapeh jo, dari ma lah dapek pitih mamapeh tu? Mamapeh tu kalau banyak dapek hasilnyo, bisa dijua jadi pitih. Kalau ndak dapek? Ndak rasaki namonyo. Ih, cari karajo nan bana-bana salah, yang pasti dapek pitih. Yo, kalau kini ko pi nampak sajo. Mamapeh ko yang nampak barunyo, siang. Beko ndak ado dah bawa-bawa pitih tu doh. Badoa se lah, untuak banyak rasaki dapek ikan. Iyo, pailah. Makasih ya, ya. Bak. Alai. Bak ngai ka ngai mah. Tu, Bak. Tak talanjo, Bak, ah. Eh, tinggal lanjo-lanjo mintak ka mak tu, ah. Eh, nan nyo ka Abak. Eh, kanai lambu jo, jo. Oh, pareso lah. Eh, Bak pilik mah. Eh, anak durako. Ngah, ko mah di tuan, ngah. Woi, Kak. Leh, leh, siko ka di, Kak. Iko banda larangan, ah. Tak baik. Yo, lah bara hari ko, gek sen daro manciang siko, ah. Lai tahu ambo. Kan banda nan larangannyo. Lauaknyo kan ndak larangan doh. Eh, banyak carito, gek mah, patah-patah ke gek siko kah? Bakalua dari siko lah. Pulang, gek, deh. Gek ka gaek sen nampak manciang siko. Woi. Pulang lah, gek, deh. Mangkek, deh. Lauak jo banda balarang siko. Apo dah, pel gek gini, deh. Patah-patah gek lah. Eh, lah pulang, Bang, mah. Iyo. Itu lah duduak lu. Baa, Bang, lah dapek? Lai. Tu ma nyo satoran? Dapek mamanciang tadinyo. Pitihnyo? Ndak dapek kini tu, kok ndak kan dijua tadi kan dapek pitih. Kini ko ndak, malang bana, ndak namuah maumpan ciek lah, lah, inyo cotok lah. Anak lah mintak balanjo tu dari tadi, ha. Cubo lai. Kok bitu banyo. Kok anta se anak awak ka panti banyo. Anak awak surang bantan lo ka pantinyo. Iyo, kalau di panti tu mah, Dek, inyo tu lamak makannyo, lamak laloknyo, barajanyo, apo lagi. Baru rugi 6.000 se materai ndak masalah, Dek, tu, Dek. Rancak ide Bang yo. Rancak bana. Iyo, beko kan lah rancak lah perekonomian awak beko. Awak japuik nyo beko baliak. Manyasa dek ka balaki tu samo Bang. Sayang lo ka panciang daripado ka anak bini lai. Yakin, ai? Kuah manyaruak-nyaruak ka bawah polong tadi tu ah. Nyo cucuak di duri ka angah. Iyo bantang ka duri tu, tu iyo, ah, nak ka sakik, eh. Lai batarompa aku, ah. Baleh. Duri ndak lah pandai mangecek dah. Dak ado urang aia, Gai? Aman. Iyolah, kasa-kasa lah lauik ado nak. Tadi ngah, wak caliak di bawah karumbuang tu tadi. Iyolah, ado sagadang-gadang niru, bei. Gadang niru? Wah, laweh tu nah. Sakuali sambuang, Gai. 3 bulan ni tu. 3 bulan ni lauik kini kah? Wah, lah 3 bulan lah. Kok banyak ado kah gaek-gaek patang ni siko ah, tanayo. Tuntuang lai ado awak se siko. Iyo. Nyo 8.000 tang nak. Iyo eh. Ko harus apo lai? Harus teliti kak. Kok paralu disumbek banda sado. Ndak jan masuak ka sawah sinan, ka sawah sinan. Ndak dah? Iyo. Iko kok masuak ka sawah situ, nyo kecek lauik deh mah, cek urang sawah tu. Wah lah payah aja. Contoh gaek tangan. Dilarang jan mangaia, mangaia juo. Ndak meh ditakan. Mudah-mudahan lah untuak pambangkik batang tarandam, Gai. Untuak nagari awak, eh. Iyo, tu lah. Kok dapek ngah, ha, takako se awak sado nah. Urang-urang tu, ah, saliang mansupor. Jadi, ndak saliang marugikan nagari dah. Wah. Tu ado, ado, ah. Tu urang nan ado-ado, ah, nah. Iyo. Pulang karajo. Kok ndak ado-ado, karek adang lah. Siang. Marusak. Geng, geng, tu ndak gaek tu dah. Iyo. Nan jinjang-jinjang. So, empo awak lah ndak lauik awak empo dah. Lagu agaknyo. Lah ndak kanyo, lah iyo, iyo lauik agak ndak. Kok pai manjua lah nyo ka lapau kah? Ya, awak tunggu nyo lah lauik ko. Kek. Eh, Kek. Malai. Apa itu dah? Duduaklah siko lu. Co gunuang ndak tarangkek kabuak bantuak mungku tu mah. Ko a bawa ko? Ndak ado ko. Kena kamu jua ko? Jua ka dimakan lai. A yang manjua ko? Yuk, tunggu dulu beko lah, ambo calian beko. Beko bana mah. Jan bangga lo. Babini tu lah cukuik ambo marasoi ka mode ko kini. Kan gaek nan babini mudo tu, ndak kami doh. Itulah. Kamalangan nasib ambo kini. Iko baka ambo lai lamo bali. Yang di rumah, eh? Kok itu ah, kami bali deh. Nan di rumah tu lemah kami nah, mulang DP, eh. Cocok ajo kami nah. Pimak lah, Kak. Eh, kurang aja mah. Oh, lah kanai usia, Kak, ko. Mintak ka Abak pai lah. Pai mak jo, keseh di Abak pai. Lah 3 minggu abak ang ndak ado tinggal. Alah. Bak. Bak, ngai ka ngai mah. Tak balanjo ah. Cubo. Tak balanjo. Indak ka mak tu ah. Jalan jo ka bak. Eh, dak kanai lambu jo. Mintak ka mintak paja rumah. Panas dulu lah. Eh,